Karbi honghari ama hin pen longri longpat mon sam ke bang ji aparman horbong anam ki puji adi maklong kibi ponji aphan kahungri kewa non malom longri longpat suruk sudak atomon kejap pen pirthe dang pialong hu chodut ajok erset pungset ajok doset set hakset set ajoini puthot mon sam ke bang puji aparman kisar pusar adin akai pen kapin chong tekang alam atimo adoni karbi honghari amaya hin pen non ki bang di arkoi arni harwi hidi chengbong aklam along sing horbong anan ipuji aparman adimak rong along kahunggi ke bang so mai long nag isi so se armu pate tong ponji apan tisit fon lapen bang so mai long toalo topin so tum anta betang kapin den som pot sensil amai ahong klamalong kewang tet ji lapen topin so tum an te horbong so cewan tet ji apanda tuni padopong West Karbi Anglong Bureau Chief Joran Patha report Bureau Live Aprangsi media bitung domhan mate rangke bitung domhan nikan kimia kardom lapen ke bangsu amises kelean Karbi Anglong pupo Karbi Anglong lapen angtan gitu Karbi Anglong tumanta bangsu amises mate bangsu news kelong tuma birta kelong tuman phan nili nikan kimia kardom pajir lo kasi nili Karbi honghari dihin rim bang puhin pen kadok kawe Karbi domhan dak ceklo kitur dangan gitu Karbi domhan an nili isi kacuningri alam napulo nili tum Karbi honghari tiripia hin pen Keruni dak harwi hidi pu so sok kacutiki along plamalong dak sinil tum amei pi non ke bang tarik narkep gibi fan sinil tum kacisi kacudang lasi pini adimak long napang theklo sila adimak long pang theklo lasi nil tum tarik narkep bang ke ahok ahak gibi vekpo lasi kadok kawe arat sesal bang so news model bang so birta kelong tum an bang ke nalitum non pen mentally, physically, economically, jata hian besta menang letum cisik cedang nangji, mangsor ni kenang letum hem cerak tip sitame kibi kithi sarfi sarfu iso yang antame masih tong dunter nai, athema ilitum dak Karbi adharom hapir thep langrap pen honghari adharom alam itu majutang ajubat ilitum apindeng sumpop ilitum elam iki lapen ke ilitum aparom puthi kadok kawi kacethan kacimum je fansi bangso amai ke kisik ponlo lasinal tum kadok we phantanil tum tiripia hian pen ninga klong pen nang chopa ponlo lasinal tum non pen stame nal tum kacisik mek ke dui fansi nili bangso abirta pen nal tum han birta pachini iglo lasi nang litum kewang kidu kedam kadowe phanta nang litum same sadu klardak klarchen nai phanta nang litum methang stame methang hemang tar ari tar pen chenglok than thili langroi langjek mate long arlok arnam Karbi tum keciki arnam an lah pirthelong ke arnam an phan cikira amen chenra nang tum kewang tikuk temang abedeje phan nang tum cikira lawang som me long masih tong dun peri phansi dil tum tiripia mai hen pen nang tum phan birta pachini lo asi kadok we phan tan ninga klong pen kan kimi akardom puthot nang pajir thusi nililam taing ton ko kardom to ante jo nang litum media bitung tum han litum kachang alam thela pulon litum Karbi honghari amai pen lake ning kan sekten po hisap sun lon litum ta Karbi honghari kachingru mamai pu isi kapadoji phan bangsi kachisik do lasi non ke bangji tarik nar ke par ni sin litum laso adim bang ki thik lo lasi laso ni thik lo lasi laso dim lo bangke non kibiji pu adim lo bangke chengbong tharwi di laso long klam long litum kapathik lo lasi laso dim long litum cisik cedang pupusi pini litum reception committee prothya do enter litum mane gothon elo lasi laso teng pusi pini pen klem pon bukidam pupusi adimak long ke rang si non litum adimak long masih taksi mane litum laso amhor kachin aplo
Maksud main ni kan perman situ je. Ani suaji Bang kon si cek tong yang. bang lak isi anda pasti tongi kepada bang sendiri tembori lalu lama ke mau komcer baca lah bang di mana sedang litum kitik pun lah lalu teman litum all kar bang long pen lagi hong hari amai pusita lagi litum aru wali yang deng bang kang pula so bang ali litum lagi tiripi pen sini litum kibi pon lasila bang ke lak isi amri pasti tongi pas litum kabori Curi pe hinten non ke bang jar koi ceklon ner kep ani ningkan sekpen sidak karbiong hariar mung ciru mai ke do ponje phan pinya dimaklong kelang along tong rapet karbiong hari tiri pi amai phu chon bang pen chenglok klem rapet dirpo tum an partal bangso along se tong rapet tumalong dak karbiong lo Thomas Council along irrigation board chairman dira sangho pen chenglok kadawi media kote teman apangsi nil tumahin pen kardom pajirlo alam the bangke nerkewa ni nil tum kape do ponji polong hal bang soni na chitong dunja phan karbiang long chotkali karbiang long ban angtan meghaloi ban dadoi nagaon district pendoi kamrup district pendoi ujai district pendoi kapre district long ke do akarbi tum seta hal bang soni na chitong dunja phan sinil tumahin pen chuhang chuni ruponlo an parta hal bang soni ke bang hut emena apindeng sumpot karbia khai ha pir thek plang ban emena pindeng sumpot nangching thang ba se bang nangji pen laso along kenang so da bang ke tumla arleng ke sar ba pinso putuman ba ke tum horbong chewan reb ni horbong nam ki puja phan ima tum karbiang long non mat suluk sadak atumon ta ham o kalilang sila suluk sadak atumon da pe ham je phansi ja semet ni tum karbiang hari dharam amaye hinten non ke bang gin ner ke pani bang ke karbiang long adang suluk sadak atumon ka do tame kape ham je phan anang no hirjumeta hangpon rapet ji pusinang tum phan pachini di ledak tharve di along karbi hong haria mei pen cipatir pi ponse nonang pili jini final cap akoya ciklo karbi hong hari armu cingruma mei kibi pon je panse pini ledak adi maklong nanglang pen sikdang pon oh ase halabang solong nilitum karbi hong hari youth association tirip ya mei pen abang nilitum sitame ilitum uwe kimi atum sitame labang suame along an pen abang ke ilitum argi pidun senak lapen abang ke ilitum haladak labang sorni ni phainer kep ani bang ke ilitum amri cinthong rongkhang lapen niliblum bajong an ari soi yang atum an stame ilitum imithang athorom anim honghari anim kaching hon ari soi yang atum an stame ilitum labang so ameyelong ilitum un an pen bang ke ilitum citong dun rapet lo na nasi haladak bangso along alirat alon ki pinang yebang ke ilitum we ki mietum sia kenang sor pot sin nilihin pen halabang sor ni un an pen bang ke ilitum pindeng sumpot jok lim pen ilitum ladak cengbong tharvi hidilong ilitum labang som meilong ardinang pi dun perlo nang pusin nilihin pen kadu we hong hari arat kidoan lapen hong hari ari suri yang kidoan kan sabi ilitum hong hari youth association tirip ya me ya hin pen nang kadu ya pan stambe chuning ripon ar koi taring nar kep amai ka pidoji karbi hong hari amai ka pidoji kuladak harbi hidi yelong nasi abisikoi kachuning ridi wabang nili tum sorlo hin penke sorlo atum bang putin sitame pindeng sumpot nang ching thang jir pen la pen itum sorlo tum yong si maya long abe bulote alira chama vedaji lasi kadu kawi karbiang long angkang sorlo tum han an nili chuning rilo lasi sorlo atum nang ke bar pet jia phansi sorlo atum phan chuning rilo la pen pindeng sumpot nang ching thang jir la pen pindeng sumpot pusitame itum sorlo pindeng sumpot pini ke air pen pini ke lok nang chi edera akaprek apini pini ik si pen nang ching thang pen le la so karbi hong haria mai long ke wang jia phansi nang chuning rilo sorlo atum phan anta nasi atok anu kido akarbi nasi itum ladak pindeng sumpot nim rokom itum kacithan kacimum naso arjudun nang nasi itum hong hari hello itum ha pirthip lang rap penta itum hong hari tum hello
ใครกางทีมล้อละสิระดับนิมโรกอมปินเดงสุมปอดลามอีกีละโซกจิทานกจิมุมเจียลองอิตุมอาร์จูดุนเจียพันละสิอิตุมการเบียงลองอังกังนิหางนิจางอาการบีอสอโลตุมปินเดงสุมปอดเป็นนังจิงแทงจิรเป็นเกวังเจียพันสีนังจูนิงรีปดิครีมโล